Tineke fan Hichtum. Frou, mem en skriuwster. In ferhaal oer leafde, earm en ryk. It wie o sa stil yn de oars sa drokke keamer. Afke lei yn 'e bedstee mei har swakke lichem. Wie se wol sa swak? Moat hast wol, ik haw mar kwalik oerlibbe. Ja, ja, se is swak. Afke is swak. Mem, it snijt! Is it iten klear? Is it iten klear? Is iten klear? Is iten klear? We ha honger! Ek it libben fan Nynke gie net altyd oer roazen. Mar dat hat har der net fan wjerhâlden om har wurden op papier te setten. Tink derom, net oer it iis nei skoalle, troch de steech. Ja mem, doch ik. Sjoch Piter, allegear brieven. Moatst hearre! Lang om let is der ien dy't it wiere libben fan 'e plattelânsminsken omskriuwt. Dizze bysûndere foarstelling oer it libben fan Nynke fan Hichtum en de tsien fan Martens Afke fol leafde, humor en oandwaanlike mominten meie jo net misse. Jo kinne ek ite by Afke en Nynke. Sjoch snel op ús webside www.maskeradetheater.nl. Let op, fol is fol. O, ús leave memke.